Абон Цӕгат Ирыстоны райдыдта ирон аив дзырды дӕсныты конкурс. Нӕ республикӕйы фыццаг хатт нӕ цӕуы. Архайджытӕй цух нӕ вӕййы, уӕлдай ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ дзы азӕй-азмӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ фылдӕр кӕй кӕнынц, уый. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ирон адӕмӕн фыдӕлтӕй бирӕ бӕрӕгбӕттӕ баззад, алкӕцыйӕн дӕр ис стыр ахадындзинад. Зӕронд бӕрӕгбӕттимӕ ма фӕзынд ног фӕлтӕр йемӕ цы циндзинады ӕвдисӕнтӕ ӕрбахаста, уыдон. Зӕгъӕм, ӕрӕджы, куыд ӕппӕт Уӕрӕсейы, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр бӕрӕг кодтой мадӕлон ӕвзаджы бон. Фӕлӕ ууыл хъуыддаг нӕ ахицӕн. Абон та райдыдта йӕ мадӕлон ӕвзагыл иузӕрдион чи у, уыцы ахуыргӕнджытӕн ӕркаст. Ацы конкурсы архайынц минӕвӕрттӕ Цӕгат Ирыстоны алы районтӕй дӕр. Алкӕй дӕр сӕ фӕнды равдисын сӕ арӕхстдзинӕдтӕ. Абон уал презентацийы хуызы сӕхи зонгӕ кӕнынц жюрийы уӕнгтӕн. Уый ӕркасты домӕнтӕй сӕ фыццаг къӕпхӕн у. Дарддӕр та хъуамӕ равдисой урок ирон ӕвзаг кӕнӕ ирон литературӕ ӕнӕзонгӕ къласы ӕнӕзонгӕ сывӕллӕттимӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый ӕнцон нӕу, фӕлӕ сын тых дӕтты мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад. Искӕй къласы, кӕйдӕр къласы цы сывӕллӕттимӕ нӕ кусыс, уыдонимӕ урок раттын, уый уымӕн лӕгдзинад хъӕуы. Уымӕн стыр ныфс хъӕуы. Ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, абон ерыс чи кӕндзӕни, уыдонӕн ӕнтыстытӕ. Дарддӕр дӕр афтӕ ныфсджын куыд уой, ӕгъдауыл хӕст, цы стыр фӕрнджын хъуыддаг кӕнынц, уым сӕ къухы стыр ӕнтыстытӕ куыд ӕфта. Абон Цӕгат Ирыстоны педагогон институт суазӕг кодта ӕмӕ йӕ дуӕрттӕ байгом кодта ирон ныхасы фарн нӕ кӕстӕртӕм чи хӕссы, ахӕм 13 ирон ӕвзаджы ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгӕн. Семӕ йӕ ныфс конкурсмӕ чи нӕ бахаста, фӕлӕ зӕрдӕ чи дары, ахӕм тыхтӕ йӕм кӕй фӕзындзӕн, уыдон. Ӕхсызгон уый у, ӕмӕ ерысдзауты ӕхсӕн ис, сӕ мыггаг уӕвгӕ ирон дӕр кӕмӕн нӕу, фӕлӕ сӕ цард ирон ӕвзагимӕ чи сбастой, ахӕм ахуыргӕнджытӕ. Абон махӕн у тынг стыр бӕрӕгбон. Абон равдисдзыстӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ, ирон ӕвзаджы рӕсугъддзинад. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ цот дарддӕр сӕ туджы ахъара ирондзинад. Ӕвзаг ӕз куыд уарзын, ме скъоладзаутӕн дӕр ӕй афтӕ уарзын кӕнын, ӕмӕ мӕхимӕ цы ӕнкъарӕнтӕ ис, уый мӕ фӕнды, цӕмӕй байтауон мӕ фӕстӕ. Алы бӕрӕгбон дӕр фидауы кафтӕй ӕмӕ зардӕй. Ӕркасты архайджыты бахъӕлдзӕг кодтой алыхуызон равдыстытӕй, бацӕттӕ сӕ кодтой сывӕллӕттӕ. Ацы чысыл стъалытӕ алкӕй уӕнгты дӕр ныфсы хос бауагътой, ерысдзауты тынгдӕр бангом кодтой, конкурс дӕр ӕркасты хуызӕн нал у. Ерысы конкурсы тыххӕй мӕ зӕгъын фӕнды, конкурс нӕу. Уый у, нӕ мадӕлон ӕвзаг куыд уарзӕм, уый равдыст. Уый у, цӕмӕй зӕгъӕм, мӕнӕ иуӕй-иутӕ афтӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, ирон ӕвзаг фесӕфти. Уый раст нӕу. Йӕ-иу нӕ дзуапп. Нӕ бон у ахӕм дзуапп раттын, ома ирон ӕвзагӕн фесӕфӕн нӕй. Ахӕм хъайтартӕ кӕмӕ и, ахӕм рагфыдӕлтӕ кӕмӕн и, ӕмӕ абоны бон дӕр ма акӕсут фӕсивӕдмӕ, сӕ иуӕй се ннӕ хуыздӕр. Чи загъта, мӕ ирон ӕвзаг фесӕфти, уый гӕнӕн нӕй. Махӕн нӕ мадӕлон ӕвзаг хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕны. Ӕмӕ йыл чи дзуры, кӕстӕртӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ рӕсугъд фӕндӕгтыл цӕуӕд ӕмӕ сӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтӕд. Ӕмӕ уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Ныртӕккӕ ирон ӕвзаг йӕ къӕхтыл слӕууын кӕныныл архайынц. Гӕнӕн ис, ӕмӕ ахӕм зӕрдӕргъӕвд ахуыргӕнджыты къухӕй рацӕуа фидӕны ӕвзаджы рӕзтӕн стыр пайда чи ӕрхӕсдзӕн, ахӕм адӕм. Гӕззаты Зӕринӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.